Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, baik ya teman-teman. Jadi di video kita kali ini aku mau mancing, ya kan teman-teman. Mau mancing, tapi kali ini aku sendiri karena yang lain udah nggak bisa ikut lagi ya teman-teman. Kali ini aku sendiri mau mancing pakai taut ya teman-teman ya. Taut 3 biji ini teman-teman. Nah, kami mau mancing ini. Nah, ini ya teman-teman ya. Umpan ala kadarnya aja. Kami mancing di tengah-tengah hutan nih teman-teman ya. Jadi ikuti keseruan kami ya. Oke teman-teman, jadi aku mau pasang umpan dulu. Apa nama umpannya bang? Nah, kami pakai cacing tanah ya teman-teman ya. Sunyi banget tempatnya kan. Namanya di hutan bang. Itu ada cacing apa tuh bang? Mana? Itu oh cacing tanah bang ya? Macet. Si kecil nih. Bisa tuh jadi umpan. Bisa. Umpan kaki awak. Teman ya. Jadi kita udah siap pasang umpan nih. Masih gumbet. Bahasa apa gumbet bang? Belit-belit dia. Belit. Belit-belit. Ya teman-teman. Jadi umpan sudah terpasang semua. Kita tinggal menancapkannya saja. Ayo. Wih, seram ya bang tempatnya bang. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan ular makan ya. Ular makannya ditinggali pancingan. Sial kok. Oke. Lagi. Oke teman-teman, semua sudah kita pasang. Nah itu satu di situ nggak nampak ya. Jadi kita tinggal nunggu aja ya. Mudah-mudahan rezeki kita kali ini agak lumayan. Oke teman-teman, jadi kami udah pindah lokasi nih. Nah ini lokasinya. Tadi di sana teman-teman ya.
kita kurang beruntung. Lama kita nunggunya nggak ada juga hasilnya. Ini pun kurasa kurang beruntung juga ini kita. Udah buntung lah ya bang ya. Buntung ya. Udah beruntungnya dalam arti kata gini. Kita capek-capek nyari cacing ya kan. Itunya ikan pun nggak ada. Gimana ini coba? Pulang lah. Mak udah Tapi- menunggu. Mamaku pun sama. Jadi kita teman-teman, kita tunggulah bentar-bentar lagi ya kan. Namanya kita ini mancing, butuh kesabaran yang ekstra ya kan. Jadi kami udah lama, sekian lama kami menunggu, hasil pun tak kunjung ada. Kami memutuskan untuk kembali pulang ke rumah dan istirahat. Al-Fatihah. Saya kira meninggal. Al-Fatihah, Al-Fatihah. Tengok nih, nanti jatuh aja aku nih. Oke teman-teman, jadi satu lagi pancing ini tersisa teman-teman. Oke teman-teman, menghasilkan, membuahkan hasil teman-teman ya. Oke teman-teman. Jadi kami dapat satu teman-teman. Hore, alhamdulillah masih diberikan rezeki. Hihi. Strike, gabus, Bujuk. jadilah ya kan teman-teman. Kita lanjut lagi ya. Kita lanjut lagi. Besok mau kerja bang. Iya ya. Mama marah nanti sekolah. Oke. Jadi kami cuma dapat satu teman-teman. Jadilah obat hati ya teman-teman. Nah ini Kenapa namanya bang? ikan gabus ini teman-teman. Oh, nggak ikan asin lagi bang? Enggak. Ikan gabus. Ikan gabus ya teman-teman. Nah, oke ya. Dah. Oke, kita mau balik dulu ya teman-teman ya. Semalam tuh kan kecil, ini agak lumayan besar lah teman-teman ya. Oke.